Добрий вечір. Це тема дня. І спочатку оперативна інформація. Станом на 10 годину 20 травня в Миколаївській області виявлено 11 нових випадків COVID-19. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Всього зареєстровано 274 підтверджені випадки COVID-19. З них працівників закладів охорони здоров'я – 50. Всього одужало 99 хворих. І тепер до сьогоднішньої теми. З 22 травня Україна буде переходити до адаптивного карантину, який передбачає поетапне пом'якшення карантинних обмежень. Цитує прем'єр-міністра Дениса Шмигаля урядовий портал. Зокрема, планується дозволити рух міського і приміського наземного транспорту. Питання про відновлення міжобласних пасажирських перевезень буде розглядатись пізніше. Як вплинув карантин на підприємства Миколаївщини, що займаються пасажирськими перевезеннями? Чи всі вони зможуть продовжити роботу після завершення карантину? Чи передбачена компенсація збитків перевізників з державного або місцевих бюджетів? Розповість наш сьогоднішній гість в студії голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович. Едуард Петрович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. На засіданні Верховної Ради України 13 травня 2020 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що з 22 травня 2020 року карантин буде продовжено з поступовим переходом до адаптивної моделі локалізації хвороби COVID-19. Вже потім буде розглядатись питання про відновлення пасажирського міжміського сполучення. Голова уряду, зокрема, говорив, що приміські перевезення теж відновляться в третю хвилю виходу з карантину. Пропоную послухати. На жаль, метро і міжміські або приміські перевезення сприяють надзвичайно швидкому і широкому поширенню хвороби і цієї епідемії в країні в цілому. І унеможливлюють локалізацію засобами якраз адаптивного карантину. Тому лише з третього етапу ми зможемо дозволити собі, не на другому, на третьому етапі ми зможемо дозволити запроваджувати при певних правилах, при певних дотриманнях санітарної, гігієнічної, епідеміологічної дисципліни і поведінки зможемо запроваджувати відновлення роботи приміського транспорту, далі міжміського транспорту, далі метро. Зараз це однозначно призведе до спалаху, який верне країну назад до початку карантину, з яким ми боролися від березня місяця і який призвів вже сьогодні до того падіння, яке ми маємо в економіці, і до тих криз, з якими ми будемо справлятися протягом цілого року. Позавчора, 18 травня, в ефірі телеканалу ICTV Денис Шмигаль вже говорив, що з 22 травня почнеться відкриття приміських маршрутів. І сьогодні на засіданні уряду прем'єр-міністр України зазначив, що відкриття міжобласних перевезень стане можливим у червні. Коментар Дениса Шмигаля. Від моменту публікації постанови сьогоднішньої урядової відкриється можливість здійснення міжнародних перевезень як автобусних, так і залізничних через відкриті пункти пропуску, які запрацюють після прийняття змін до 288 постанови. Міжобласні перевезення ми поки що не відкриваємо. Ми домовились, що це буде на початку червня, як тільки епідеміологічна ситуація дозволить це зробити. І тут важливо ще раз попрацювати з міжобласними перевізниками. Попрошу Міністерство інфраструктури цю роботу провести і підготувати людей для того, щоб на початку червня, як тільки дозволить ситуація, ми організували всі ці речі. Знову ж таки наголошу, за умов, що в усіх областях епідеміологічна ситуація буде дозволяти міжобласні переміщення. Тому що, звичайно, коли у нас буде області, де є спалах коронавірусу,
Там спільно з місцевою владою ми будемо приймати рішення про локальні обмеження, і очевидно, що маршрути там будуть змінюватись або зупинятись, або заборонятись. Чому? Для того, щоб не експортувати і не перевозити вірус по цілій країні. Це тема дня. Едуард Волошинович, гість нашої студії сьогодні. Едуард Петрович, будь ласка, ви як експерт, чи можете прокоментувати стосовно, коли все ж таки буде відновлено пасажирське перевезення? Да, конечно. К сожалению, карантинные меры, принятые с целью предупредить распространение инфекции COVID-19 на общегосударственном уровне, очень сильно отразились негативно на малом и среднем бизнесе. Особенно это касается сферы транспорта. Потому что городской транспорт, передвижение в городском транспорте было резко ограничено, а работа пригородного, междугородного, внутриобластного и межобластного сообщения была и вовсе остановлена с начала карантина и до фактически до послезавтра, до 22 мая. Чем это чревато для области, для этой сферы перевозок, какие последствия? Ну, как минимум, у нас сегодня отрасль транспорта является одной из важных, жизненно важных отраслей, потому что она помогает соединять населенные пункты, точки перемещения людей. И это жизненно важно для людей. У нас в городе услуги по перевозке пассажиров осуществляет 10 компаний, 10 фирм-перевозчиков, и в области порядка больше 20, там 23 или 24 фирмы, в том числе и физические лица-предприниматели. Цього достатньо для того, щоб забезпечити місто і область перевезенням, да, так, якщо до карантину. Ці маршрути обезпечували, ці підприємства обезпечували перевозкою до карантину в повному об'ємі. Сьогодні вони залишились? К сожалению, в последние несколько лет, последние два года, в связи с несоответствием установленного исполкомом тарифа в городе Николаеве на перевозки, в городские перевозки в автомобильным транспортом, количество автобусов, работающих на маршрутах города, сократилось практически в два раза. Их было 1200 несколько лет назад, сейчас там 650 до 700 работает. И это связано с чем? С последующими возникновением неудобств для пассажиров, которые вынуждены, количество пассажиров не изменилось, количество подвижного состава сократилось почти вдвое. Это значит, что в каждом... Количество пассажиров стало еще больше, ну, плюс-минус количество пассажиров не поменялось, да. Но нагрузка на каждый транспортное средство больше. То есть это сказывается на комфорте передвижения пассажиров, это сказывается на качестве предоставляемой услуги, это, к сожалению, сказывается и на безопасности, потому что тот тариф, который сегодня существовал до карантина, он не покрывал всех затрат необходимых, тех, которые по нормативам, по технологии должны нести перевозчики. Это 5 гривен за проезд, так? Да, это мы говорим о 5 гривнах. Когда были введены ограничения государством, связанные с карантином, да, и сначала там половина пассажиров от количества сидящих мест в автобусах, но есть правила экономики, есть методика расчета тарифа, утвержденная Министерством инфраструктуры, тарифа на перевозку пассажиров, которая учитывает количество, загрузку и количество пассажиров в автобусе. И если тариф тот, который был посчитан до карантина, еще там за два года в 5 гривен на перевозку пассажиров в городе Николаеве, учитывал, что автобус едет загружен полностью, и этих денег, этот тариф был, ну, не соответствовал тем затратам, которые несли и должны были по нормативам нести перевозчики, то и они, чтобы им хватило на топливо и на зарплату, к сожалению, зачастую экономили на комплектующих, на оборудовании, на безопасности пассажиров, да, и на качестве обслуживания, в том числе и на эстетическом виде салона там, и так далее, и так далее. То с введением этих карантинных мер
доходы этих предприятий, естественно, резко уменьшились несколько раз. Таким образом, и пассажиропоток упал, ну, в связи с карантинными мерами, и количество автобусов, работающих на маршрутах города Николаева, тоже уменьшилось несколько раз. И доходы, то есть они реально работают, ну, просто чтобы не быть дома на грани выживания. То есть фактически, ну, практически там, за минимальную там, оплату работают. Так? Что касается пригорода и внутриобластного межгорода и межобластных сообщений, эти предприятия-перевозчики, которые также есть у нас в области, они вообще с начала объявления этих карантинных мер и до сегодня они не работают. Загали. Вообще не работают, и они терпят убытки, потому что ну, мало того, что они не имеют, не получают никакие доходы, водители и тот персонал, который работает на этих предприятиях, фактически не имеет средств к существованию, потому что ну, им нужно кормить семьи, им нужно жить эти два месяца, но у них нет никаких доходов других, да, и от своей основной деятельности они доходы не получают. А предприятия еще и терпят убытки, потому что им нужно содержать базы, им нужно каких-то, в конце концов, сторожей, им нужно за коммуналку, кому-то за аренду и так далее, и так далее. А скільки підприємств зможуть повернутися до роботи найближчим часом? Ну, все зависит от того, наскільки довго будуть ці карантинні обмеження, тому що я утверждаю, настаиваю на тому, що ці обмеження по кількості, допустим, пасажирів в автобусі, вони не дозволяють підприємству перевозчику, вони обмежують його доходи. А в соответствии тот тариф, который был рассчитан и установлен и на пригород, и на межгород, и на городские, они, этот тариф предусматривал полную загрузку автомобиля согласно паспортным данным, например, и так далее. То есть мы сейчас имеем что? Что возобновляется, допустим, пригородное сообщение или внутриобластное междугороднее, а у перевозчиков, если они будут работать по действующим тарифам, у них в несколько раз, ну как минимум в два раза упадет доход. У них не было такой дельты прибыли, чтобы они сейчас могли ею пожертвовать, потому что при действующем тарифе, учитывая, ну, эти тарифы, мы же понимаем, они все ненормативные, такие, какими они должны быть, предусматривая там все меры и все ТО, там, ну, вернее, все необходимые регламенты. А это те тарифы, которые больше ориентированы на платоспособность населения, особенно сельского населения, вот, если мы говорим о пригородных маршрутах. Якщо я вас правильно розумію, поки не буде підвищено тариф, пасажирські перевезення не буде відновлено? Я хочу сказати о том, що якщо будуть обмеження і возобновляться пасажирські перевозки в ограничених условиях, то предприятия не смогут осуществлять перевозку населения в данных, ну, по данным тарифам. В таких условиях и по таким тарифам. И видите, у нас как-то так происходит, что ну, я не хочу останавливаться на действенности этих карантинных мер, но, к сожалению, зачастую происходит, что принимаемые меры имеют как бы особенность полумер. Зворотний бік вони мають, так? Вот, например, то же самое там по запретили торговлю, мелкие магазины не работают официально, легально, зато большие там сетевые какие-то супермаркеты все знают, работали, и какие карантинные меры, если возле них там сотни людей без соблюдения и всего остального. Но если мы говорим об автомобильном транспорте, то запретили, остановили весь легальный пассажирский транспорт, кроме городского, который в очень ограниченном количестве вышел. Фактически остановили бизнес, это доходы людей, семей, граждан, это налоги, поступления в бюджеты. И при этом мы же понимаем, что невозможно, ну, есть, допустим, крайняя необходимость у людей перемещаться, в том числе и между населенными пунктами. А в условиях отсутствия личного автотранспорта, как им перемещаться? Естественно, рынок не диктует, ну, такой хаотичный рынок, заполняет нишу, и эту нишу заполняют кто? Нелегальные перевозчики, потому что легальные перевозчики этим заниматься не будут, потому что к ним сразу будут применены санкции, их могут лишить лицензии, они в конце концов рискуют своим именем и так далее, и так далее. То есть легальные перевозчики выполняют закон, потому что у них есть имя и есть им что терять, а нелегальные, и при этом они теряют, ну, фактически не получают дохода и остались без средств к существованию. А нелегальные перевозчики, пусть даже
при очень сильном падении пассажиропотока относительно до карантинного уровня, занимают эту нишу и без требований безопасности, без требований карантинных мер, в том числе по количеству пассажиров и по наличию масок, и тогда без средств и так далее, осуществляют перевозку. И даже не по тем тарифам, по которым ездили легальные перевозчики, а там в 2-3 раза больше. Ну, до речі, про легальне перевезення. 13 травня миколаївські перевізники влаштували акцію на підтримку відновлення легальних перевезень. Вимога учасників акції – відновлення міжнародних, міжобласних та міжміських транспортних сполучень. Подробиці у матеріали Світлани Кльосової та Юрія Руденка. Миколаївський міжміський автовокзал. Тут припаркували 20 автобусів. На акцію прийшли представники 12 компаній-перевізників. Півсотні людей вимагають, аби уряд відновив роботу водіїв. Всі послаблення з приводу карантинних обмежень на ринках, в кафе, тобто запустили суб'єкти господарської діяльності, але фактично не перевізники, не робітники цих підприємств, не водії не можуть виконувати свої господарські завдання. Тобто фактично про перевізників органи влади забули. Дана подія присвячена тому, щоб довести до уряду, що перевізники теж є люди, що у них є зобов'язання як перед державою, перед банками взяті кредити, так і перед працівниками, перед своїми водіями, які працюють. Віталій Тимощук працює на маршруті Миколаїв-Одеса. Не виїжджає вже 2 місяці. Отримував зарплатню 6-7 тисяч гривень. Зараз має заборгованість перед банком. Каже, сплачувати комунальні послуги та купувати продукти грошей майже не лишилося. Були кредитні карточки, які вже майже в нулі. Були кредитні картки, які вже майже на нулі. Я не знаю, що робити далі. Банки дзвонять, вимагають платити. Кредитні канікули не дають. За квартиру платити треба, дітей годувати треба. Що робити далі, я не знаю. 2 місяці протрималися, але далі просто вже немає ніякого фінансового запасу. Тому просимо дати нам працювати, чесно заробляти гроші. Залишилися на 2 місяці без роботи близько 200 водіїв товариства з додатковою відповідальністю «Оріон Авто». Фірма-перевізник здійснює перевезення Миколаївською областю, а також за міжміськими та міжнародними маршрутами. Під час карантину підприємство зазнає збитків. У нас сьогодні колосальні кредити, більше 3 мільйонів. У нас сьогодні колосальні кредити. Більше 3 мільйонів ми брали кредит на покупку рухомого складу. Зараз цей рухомий склад стоїть, він не функціонує. А кредит банку платити потрібно. Так, можна домовитися і відстрочити платіж на 1 місяць, але за місяцем тягнеться 2-й, 3-й і так далі. Тому ми сьогодні живемо в повному невіданні, коли ж все-таки знімуться карантинні заходи для автотранспортників і ми почнемо працювати. За словами Валерія Буркуна, на Миколаївщині не мають змоги працювати 2500 водіїв. Акція тривала близько години. За порядком слідкували патрульні поліцейські та поліція діалогу. На заході задіяна достатня кількість співробітників поліції, ніяких порушень публічного порядку не допущено. Це тема дня. Едуард Петрович, зараз ми подивились відеоматеріал про акцію перевізників. Це люди, які працюють, бажають працювати легально. А будь ласка, скільки нелегальних перевізників в області і як з ними боротись? Чи це можна? К сожалению, наверное, никто не ведет учет этих нелегальных перевозчиков. И те органы, которые созданы для того, чтобы наводить порядок в транспорте, им проще бороться с легальными перевозчиками. Я имею в виду Укртрансбезопасность, которая там за последние 2 месяца, от которой никакой информации не было, в том числе и по борьбе с нелегалами. Да, отсутствуют, не работают сегодня легальные перевозчики, не видно работу Укртрансбезопасности. Но мы сейчас говорим о тех перевозчиках, которые работают в рамках закона. Так я хочу сказать, что вот ситуация на самом деле еще гораздо хуже и критичнее, чем вот простому жителю кажется, или там даже нам здесь в студии. Почему? Потому что общаясь с перевозчиками, с руководителями предприятий, с работниками предприятий, я понимаю, что они уже доведены до такого
состояния до предела. До отчаяния. И многие из работников этих предприятий, даже при послаблении карантинных мер, при тех условиях, которые сегодня существующий тариф и ограничения по количеству пассажиров в автобусе, они многие не будут выходить на рейсы. Часть, и это достаточно весомая часть работников, водителей, они очень серьезно уже спланируют, готовят документы для выезда и ждут, когда откроются границы. И как это смешно или печально, они планируют там на клубнику, куда угодно, не занимаясь основным своим видом по профилю деятельности, связанным с автомобильным транспортом. Но им нужны деньги для существования. Поэтому незабаром Миколаївська область чекає транспортний колапс? Я думаю, ситуація похожа по всій Україні. Я не хочу нагнітати ситуацію, і фірми-перевозчики теж розуміють ситуацію. Вони намагаються стримувати теж і обіцяють. В кінці кінців, життя повинна продовжатися, і всі сподіваються на розуміння і властей, і на розуміння пасажирів в тому числі. І в будь-якому випадку ситуацію необхідно стримувати. Так? Ми ж це теж всі прекрасно розуміємо. Просто коли вводяться якісь ограничительні міри, то логично бы было, если бы тот, кто вводит, принимал какие-то, и, как вы говорите, обратная сторона медали, какие-то решения, позволяющие компенсировать, либо это будет компенсация, допустим, если... А предпочтена либо... компенсация? Нет, будет. Конечно, никакой компенсации, ничем... Да. И либо это должно быть в контексте тарифа уравновесить, то есть чтобы доходы, то, что получает автомобиль или автобус или предприятие, ему хватало на те расходы, которые он несет. Я приведу простой пример. Один из самых коротких пригородных маршрутов Николаев-Галицинова на круг 20 километров. Он везет в ограниченном, повезет в ограниченном количестве 10 человек в одну сторону, 10 человек в другую. Билет стоит 6 гривен. 60 туда, 60 обратно. Вот он привезет 120 гривен. Чтобы ему заправиться, нужно 3 литра на 21 гривну, там 62 гривны. 58 у него остается с круга. Он за день делает 5 кругов. Вот 260 гривен он заработает за целый день. 260 гривен. Это если он будет работать ежедневно, целый день, с утра до вечера, он заработает сколько? Меньше 8 тысяч. Из которых зарплата, из которых обслуживание автомобиля, в том числе мойка, там расходы, материалы, в которых сидит содержание административного персонала, потому что медик, механик и так далее, и так далее. То есть, это страшно. Это если какое-то время в таких условиях они еще смогут ездить, но это будет очень недолго. Поэтому тут нужно с пониманием и нам, как представителям автобизнеса, которые уже 2 месяца терпели и ждали, когда они уже наконец-то смогут работать, честно работать и зарабатывать себе на жизнь, обеспечивать свои семьи, не шикуя при этом, естественно. И пассажирам, которые тоже должны понимать, раз государство не понимает и никаких не предусматривает никаких компенсационных, субвенций, или чего-то в этом роде. Поэтому я думаю, что в любом случае, если будет продолжаться, либо срочно нужно отменять эти карантинные ограничения по количеству пассажиров и возвращаться к докарантинной жизни, тогда, возможно, еще по пригороду там не так остро будет стоять вопрос по тарифу. Но если будут продолжать действовать эти ограничения, то, естественно, станет вопрос или остановка движения транспорта, который не сможет работать в убыток, бесплатно и терпеть убытки, либо вопрос повышения тарифа, что также скажется на пассажирах, потому что эти же пассажиры, они тоже в карантинных условиях, тоже многие потеряли работу, многие находятся в ограниченных условиях относительно своего финансирования и так далее. Поэтому ситуация сложная, и нужно будет с пониманием к этому всему относиться. Едуард Петрович, якщо взяти найгірше, що карантин продовжується і карантинні заходи продовжуються, і перевізники не можуть приступити до роботи. Тобто ми, як вже було зазначено, що ми будемо спостерігати в області і в країні транспортний колапс? Ми ж вже договорились, бачили, що прем'єр-міністр заявив, що з 22-го числа будуть виходити. 22-го числа ми побачимо. Я надеюсь, что перевозчики выйдут, конечно, но
они ожидают, что либо будут отменены эти ограничения, либо будет им компенсировано, либо компенсация с госбюджета или с местного бюджета. Я в этом очень сильно сомневаюсь, поэтому компенсировано повышением тарифа. А по-другому, есть математика, есть экономика, есть расчет тарифа. И если расчет посчитать, допустим, тариф для перевозки там в автобусе 30 человек или 10 человек, то, естественно, для перевозки 10 человек он должен быть больше, для того, щоб перевозчик змог компенсувати всі свої затрати. Тобто, щоб вийти з цього кризису, в першу чергу треба підвищити тариф на перевезення пасажирів, так? Я би так не говорив. В першу чергу я вважаю, що потрібно відміняти ці карантинні обмеження по кількості. Це в першу чергу. В моем понимании, да. В любом случае, перевозчик, он заинтересован в том, чтобы честно работать, перевозить пассажира из пункта А в пункт Б, в заданную точку, ездить по своему маршруту легально, имея лицензию, платя налоги в бюджеты, платя зарплаты своим работникам, и таким образом осуществлять хозяйственную деятельность, но при этом не терпеть убытков. Эдуард Петрович, все, час... Плине швидко. Спасибі, що сьогодні були у нас в студії. Едуард Волошинович, гість нашої студії сьогодні. Це була тема дня. Ну, а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.